Bekkunore juju ar patto duro ar ekko nuo video-t. Te binary option-ot trading, Quotex-ot trading, trade gurim ikkunu. Te $6 gurinei. Te hi honne video bo gom lagile like, gom no lagile dislike. Te trading-ot tumi hingi success oi pariba sibe bare hongde hoi ekkan hoda. And trading-o gurim. Te mor do ene target dibicche complete oi jiyegoi, but je hintu aro ei video banangotte olode tomar hoyekkani tips dim ai de, trading-ot success obar tips. Jiyen guriba life-ot ba trading-ot o, jiyen guriba ekkere mane alsi no gocche guri guri jeba, salen ei siyeno success oi pariba gode. Te mui trading-ot olode tin dhoronor trading gorong. Trading gorong olode hoyekjone support resistance sidikken guri trading goron, mui ole sidikken guri trading no gorong. Mui trading goronge hubot SL hunting guribo and binary-t gurile, stock market-ot, forex market-ot gurile hubot SL hunting guribo, SL hunting guri gura hubottun jebogoi aro ugure udibogoi, ei singi trading gorong. Mo video gun besibak siani o pebade. Te arekkan, mane mui sin sikkong, mui jin parim, mui jintun lab pem, mui jin guri gurai ye pem, mui sinoi mane ye guri temme dide. Te binary-t olode OTC market-ot candlestick pattern, pattern-o hi soler, ei market-anot hi soler, si pattern, ar hi honne di dhoronor trade goronge. Pattern-o loi mui ar oi hi honne Gann box-o, se dibe, ei je dibe use gorong, se marubozu candle, ye candle, o candle, mane hi hom doji, shooting star, se candle-o mui trading no gorong. Mui trading goronge pattern ar iye. Te tumiyo judi trading guribar sode oi, pattern-o gurile goccho ar Gann box-o loi gurile goccho. Gann box-o loi oi no ba, pattern-o loi gurile oi no ba de. E sidikken homme ai. Te mui e sinoi tomare mane ekkan tips dongotte ai. Singi judi gorode oi trading-ot ekkana success obar tomar iye ode. Hintu judi SL rageba, SL judi jai udi oi, tumi trading-an ekkena off guri thoba. Hakkon poredi parle adha ghonta ba 1 ghonta poredi tumi aro trading guri pariba. Te loss jini prothom prothom judi loss ode oi, se loss-ani huri pelebagoi. Judi huri pele no parode oi, trading-ot success no oba. Huri pelebagoi, huri pele parle te tumi mone guri ode trading-ot ekkena success obar sombabonan icche gurinei de. Te mui trade gorong ai de. $6 gurinei trade gurim. Te mor tinno win ole, tinno moton target rageyong ai de. Tinno moton win ole nili jemur di ai de. Thik age, mui iyot jon Gann box-o loi use or jon, mui Gann box-o use gurim ai de. Jemon iyottun sang, iyottun idu aninei 0.38-ottun iye ecche. Thik age. Ittun annung. Idu aninei 0.68-ottun no obo. Jon iyot jon 0.38-ottun jon reversal macche jon mui after lomme de. Hette bile 0.38-ottun jon reversal macche jon, at least, iya, iyot o 0.38-ottun reversal maribar sombabona an tebo de ai de. Besir bhag oi hi honne sidikken guri solede de market-tan. Besir bhag ei tinno, ibe ikko, ibe ikko, ibe ikko. Ei tinno ye bes use gorede ai de OTC market-ot. Te ai, ibe win olo. Win oye. Te mui next trade lom, ibettun o lom. Ibe judi idu lunge udi oi, judi touch gore gudi oi, iyot judi touch gore gudi oi, mui trade lom ai de, down trend. Ar touch no gurile mui trade no lom. Ei siyen oi mor uddesho. Ekko hi gore dega jok. Ar judi ei candle-o judi touch 36, eno jo 30 second-o bidire judi no gorede oi, breakout gorede oi, up trend lom. Ei Gann box-o onujai trade longotte de. Touch gocche goi to. Te red candle oyo pare. Judi breakout gore de oi, up trend lom ei siyen oi. iye gore siyen oi. Jodi ei toledi thaide oi, ei 0.38-to toledi thaide oi, open-an jodi toledi thaide oi, mui down trade lom de. Hi gore dega jok. Ada goron toledi breakout gocche, uptrend. Sorry, mistake oye is. Motte breakout gocche, uptrend jabo mone hocchonge. At least ekkena high risk thai ode. Ei edikken guri olode ekkena high risk thai de. But edikken guri, ekkan edikken guri ekkena sikko. Iyen ekkena psychology dong tomare. Iyen guri trade guri guri FOMO jage sede. Rakkan ude, is, mui ette no gollong, iyen guri ette no gollong, trading no gollong. Is, ekkere bej ologoi. Te bujup bujup guri diba salen, trading-ot salen success pottan jiyegoi mone gore, tenga loss goccho mone guriba te directly. Te it's okay, mui ibe habele hissu no obo. Mui aro next trade pem do. Next trade ebak do. Te se onujai mui trade gurim do. Te win ole olo, no ole o nei. Te o pare, win o pare, oi win o pare. Hette bile iyot mui win obo sondeho gocchong. 0.5 level lo icche noi. Sittun up jiyegoi de noi. Te strong level olode trading-ot 0.5 level lo, mane ekkere 95% strong gorede ai de, strong level gorede. Te senette strong. Te mane 0.5 level lo icche uguredi jiyegoi. Te senette ekka trade-to win obar sombhabona ekkena mane poranan ekkena poran no, mane ekkena trade-to ekka win obar icche de ai de, e siyen ai. Te mui aro next trade lom, aro ekko trade. 403 dollar oye. Iyot sang zero point, iyottun jodi iye goronge oi, 0.5 level-ottun nicche thik age. Je mui iyot hi gorongor de, ekkan strategy loi, ekkan iye loiyo mui trading gorongotte noi. Tador tumiyo siyani guri guri pebade. Aro sang mui. Mui iyen sei royonge aro 30 second-o bidire uguredi jai honna toledi eje sin siyonge de. Te uguredi jalodon, ibe green candle obo. Candle-o move-ani o sa pore. Move-ani jodi no sode oi, trading-ot iye obar sombhabona noi de ai. Green, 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 red, green. Thik age. Iyottun de, ede, ede, change de, ede, change de. Thik age. Iyottun mui after lom. Hette iyot iyegan iye gorotte de. Tara te fulfill gocche, tara te fulfill edere, ede fulfill guribar chesta guribo ikkunu. Te singine win obar sombhabona thebo de ede. Te iyen trade loyonge olode gain box loi trade no long. Iyen trade loyonge olode pattern loi. Mane red, green, red, green, ei se pattern onujai iyot trade loyonge ede. Te jin sondeho mane ekkere secure thebo, mane no duribatte siyot trade lole gom oi de. Te ibittun jodi mane ibe jodi red candle oi de oi, ibe jodi red candle oi de oi, mui ekkan trip mane next candle-o red candle ole sang. Ittun ingene dile noi. Dibe jodi iye gorong oi, red, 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 red. Thik age, mui down trend dibe loyong. Mui hette bile loyong, ekkan pattern dekkonge. Ei pattern-o jodi doronge mui, ei pattern-o jodi doronge oi, red green, ei pattern-o jodi doronge oi, te next ibe loi ibe mile, ibe loi ibe mile, te ibe loi ede milebar sombhabona thai de ede. Te senette mane iyot trade loyonge ai. Down trend. Ibe win ole mui close gurim ai de. Ete mor over trade o jebo godi ede. Mor ene di bicche mui complete guri puriyong. En se video yo dallong. sigora no jado honobang. Sibeyo siyot do psychology age. 24 ghonta bidire hingiri mane 25 otte 30 dollar earn guri pare siyen ai. Te sibe bare video bo lega age se playlist-ot jele pebak goi de. Te ibe oino jilongoi. Ei singine trade guriba de ende. Te tomare do pattern-uno bangi dong iyene iye gorong. Iyeni buja puribo. Te senette ek loge jodi trade guribar mone oi, ID create guriba, tenga boreba, 10 dollar, 30 dollar, iya, 30 dollar moton boreba, te Zoom-ot ek loge trading guribonge de. Te lab oi jelo goi, ses complete. Te video iyot thum guri dim iyani, bekkunore juju pattor duro.